Технологисем вӑй илнӗ тапхӑрта пӗлӳ пухма, аталанма самай ҫӑмӑлрах. Анчах паянхи пурнӑҫпа тӳр килекен хатӗрсем ал айӗнче пулмалла. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче паян электротехника тата энергетика енӗпе вӗрентӳ лабораторийӗ хута кайрӗ. Республикӑра электротехника кластерӗ тухӑҫлӑ ӗҫлет. Унӑн шутӗнче 29 пӗрлешӳ. Вӗсем хӑйсем валли пахалӑхлӑ кадрсем ҫитӗнтерес тӗллевпе Чӑваш патшалӑх университечӗпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеҫҫӗ. Паян кунта ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ энергетикӑпа электротехника лабораторийӗ хута кайрӗ. Лаборатори ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Кунта ӑс пухакан студентсем заводра ӗҫлекен хатӗрсемпе паллашаҫҫӗ. Вӗсене алла илеҫҫӗ, ҫавӑнпа та диплом илнӗ ҫӗре хатӗр специалистсем пулса тӑраҫҫӗ. Кунтах электротехника кластерӗнче ӗҫлекенсем те хушма пӗлӳ илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.